Bon bini aki na kas di Uchi Frans, kaminda ku 20 aña pasá a nase un pensamentu serka di algun siudadano ku tin nan idioma papiamentu na kurason. Pashon pa nos idioma ta asina grandi ku nan ke stimulá otronan pa skirbi, deklamá, konta storia i kanta na papiamentu. Pues uso, pero bon uso di nos dushi papiamentu. Nan a skohe e dia riba kua luna yen ta luna yen pa bini huntu i pasa un par di ora ameno deklamando bou di lus di luna. Riba e fecha di 5 di aprel 2004, den e kurá di kas akinan, serka señora Regina Uchi Frans, akinan na Trai Montaña, un grupo di persona a bini huntu pa promé bes i pa a deklamá poesianan i konta kuenta bou di e lus di luna yen. Ami mes no tabata presente e tempu ei, pero di tur e storianan ku m'a tende, mi por a imaginá mi mes kon dushi nan tur lo a pasa. Segun e dianan a transkurí, mas i mas interes a lanta bou di nos hendenan pa bishitá e anochi di luna yen. Señora Regina Frans i señora Muñe Oduber a aserká SCAL, Departamento di Kultura, Arte i Literatura, pa haña sosten i huntu sigui stimulá i inspirá otronan pa skirbi, deklamá, konta storia òf kanta den nos idioma papiamentu. Awe nos ta konta ku presensia di mas di 50 partisipante na kada nochi ku luna yen. Ta un honor pa e komishon huntu ku SCAL por risibí kada un di e bishitantenan i pa huntu por disfrutá di e evento sosial edukativo aki i ku e luna komo nos dama di honor brindando nos ku su splendor. E trayektoria aki tabata largu. Nos a konosé hopi ku a forma parti di e anochi ku luna yen, pero ku awe pa motibu di sea kebrante di salú òf nan no ta na Boneiru, no por ta presente na e eventonan aki. Mi por menshoná entre otro señora Adelfa de Santiago, Nani Puriey, Jeanette Heitkoning, Lourdes Juan Pedro, Julia Rita Macaya, Lupe Urani i Lisette Molina. Menshonando algun di nan ta muestra di apresio pa nan i ohalá lo por bolbe topa nan topa ku nan den kualkier di nos eventonan. Pero tambe tin esnan ku a bai laga nos, pero ku nos ta keda rekordá i ku tin un lugá speshal den nos kurason. Pa menshoná algun, nos tin Juffrouw Wana Anthony, Fina Chichi, Yana Gulu, Flora Molina, Rose Tillman, Frank Gulu, Valentin Frans, Tito Tillman, Chica Valentin, Roosje Vink, Juffrouw Joy, Yanchi Felida, Mamita Fox, Jaime Yanga i Franklin Christian. Ku bon Dios duna nan sosiegu eterno.